Mari kita lanjutkan kajian kita masih di dalam kitab Mujarobat halaman 9. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi wa bil umi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min hawasiyalan iku setengah saking khasiate basmalah annaman utawi setune wong iku Qur'an maca sapa man ing Al-Fatihah. Wa min hawasiha lan iku setengah saking khasiate Al-Fatihah. Anaman tawis dene wong Qur'an kang maca sapa man ing Al-Fatihah lador sing atase untuk al-mauju kang loro. Nak ngono bari mongko bakal waras apa terus min saati saking jami qiraah. Jadi manfaat atau khasiatnya Al-Fatihah itu kalau dibacakan kepada orang yang sakit gigi geraham, maka orang sakit tersebut itu nanti langsung sembuh setelah dibacakan ya. Wadhalika utawi mangkono qiraah iku antak tuba ing yen to nulis sapa sira ala lauhin ing atase papan tahirin kang suci badhe ang doa ing dalem sause dere sapa sira ala ing atase loh ramlan ing wedi tahiran kang suci wa takunulan ana apal kitab batu nulise iku bimismarin kelawan paku autin tawa kayu out tak tupu nulis sapa sira abajadun ing tulisan abajadun hawajun hatoyun ya. Iya utawi abajadun hawin hatayun iku huruful wifqi sulasi huruf wif kang bangsa telung kotak. Wata sutulan nalenana sapa sira almismara ing pakune awil auto utawa kayune ala awali harfin ing atase awali huruf. Wata qra'lan maca sapa sira al-Fatihah ing Fatihah marotan kelawan ambalan wasalan takono watasalan takono sapa sira saibal waji ing wong kang duweni lara. Wa tawi saibal waji iku diun wong kang nyelehake usbu ahu ing derjine sahibul wajhi alam maudil alami ngatasi panggonane lara. Wa taqulan ngucap sapa sira lahum maring sahibul wajhi hal safaita ana ta wis waras sapa sira ya. Wa jipika mongko bakal jawabi sapa sahibul wajhi ing sira wala yajilu lan keng ora lebar-lebar sapa sahibul wajhi asba'ahu ing tangane sahibul wajhi. Fa in safiya mongko lamun waras sapa si sahibul wajhi fa huwa dhahirun mongko iku wis jelas. Wa ila namun ora safiya utawa ora waras nang nakal ta mongko ngaliya sapa sira ta mindha sapa sira al mismara ing pakone awil audo utawa kayune ala harfisan ing atase huruf kang kaping pindho. Wa taqra lan ngucap sapa sira al-Fatihah ing al-Fatihah marataini kelawan ping rong ambalan. Wa tasalulan takono sapa sira ing sahibul wajhi edun halim malih fa in safiya mongko lamun waras sapa si sahibul wajhi fa wa dhahirun fa wa dhahirun mongko iku wis jelas. Wa ila namun sufia naqalta mongko mindah sapa sira ala harfi salise ning atase huruf kang kaping 3 wa taqrawalan maca sapa sira ing al-Fatihah salasan kawan ping 3. Watasalulan watasaluhulan takono sapa sira ing sahibul wajhi kama keterangan takodam kang wis dingin apa mah wala tayulan ora lebar-lebar sapa sira iku tasalu takon sapa sira ing sahibul wajhi inda kulli harfin ing dalem sakwise saben-saben huruf tangkalu kang mindah sapa sira ilama maring barang bakda kang tetep ing dalem sakwise kullu harfin. Wa tayyitulan nambahana sapa sira al-qira'ata ing wacane fi kulli harfin ing dalem saben-saben huruf marotan kelawan saambalan. Fama tabluk mongko ora bakal sampai sapa sira akhiraha ing akhire huruf ila waqat sufiya lan angin teman-teman mesti warasake sapa sahibul wajhi bi'nillah kelawan idine Gusti Allah taala. Lakin ma husnidoni sartane
akan tetapi ne sartane husnudzon minal waji'i saking wong kang lara wal muazzim lan wong kang njapani utawa nambani wal muazzim lan wong kang nambani. Jadi tata caranya untuk mengobati orang yang sakit gigi ya, itu Anda tulis huruf abjadun hawayun hatoyun itu di papan yang suci. Papannya ini nanti Anda kasih pasir yang suci juga. Jadi pasirnya taruh di situ sedikit-sedikit ya, tipis-tipis. Jadi Anda tulis dulu abjadun hawayun hatoyun di papan, kemudian Anda sambil kasih sedikit pasir yang suci. Kemudian Anda pantek menggunakan paku atau kayu itu di awal huruf. Jadi huruf alif ini Anda bacakan surat Al-Fatihah 1 kali ya. Terus Anda tanyain kepada orang yang sakit apakah sudah sembuh. Kalau sembuh ini dipantek ya, jadi baca Al-Fatihah 1 kali dipantek atau di totok pakunya biar masuk ke papan ya. Tapi kalau seandainya belum sembuh, Anda pindah dari huruf alif ke ba sambil bacakan surat Al-Fatihah 2 kali. Kemudian ditanya sudah sembuh belum. Kalau belum sembuh, itu berarti dari patokan huruf B, huruf bin ya, itu Anda pindah ke huruf jin, abjadun, huruf ja ya. Ini juga Anda bacakan surat Al-Fatihah 3 kali. Kemudian ditanya lagi apakah sudah sembuh. Kalau sudah sembuh ya berarti pakunya ditancapkan di huruf jim. Kalau belum sembuh, Anda copot, Anda pindah ke huruf dal atau din ya. Kalau din, Anda bacakan surat Al-Fatihah sebanyak 4 kali. Ditanyain apa udah sembuh atau belum. Kalau belum sembuh maka tidak ditancapkan di din tapi dipindah ke hin ya. Jadi kalau hin ini membaca Al-Fatihahnya sebanyak 5 kali dan seterusnya. Nah, nanti ketika si orang yang sakit ditanyain apakah sudah sembuh ya, dia bilang sembuh. Jadi pas waktu menjapa manterai, si orang sakit sambil menempelkan telunjuknya di bagian gigi yang sakit, baik itu gigi geraham atau gigi atas atau gigi yang bawah, itu sambil ditekan. Jadi ditunjuk, yang nunjuk adalah orang yang sakit menggunakan telunjuknya sambil ditekan. Nah, kita bacakan surat Al-Fatihah. Kalau seandainya di situ di huruf wawu ya, huruf wawu berarti baca Al-Fatihahnya sebanyak 6 kali. Kalau huruf ya berarti baca Al-Fatihahnya 7 kali. Kalau ha berarti baca Al-Fatihahnya sebanyak 8 kali. Kalau to berarti Anda baca surat Al-Fatihahnya sebanyak 9 kali. Kalau itu udah sembuh berarti to ini dipantek, si pakunya ditancapkan di huruf to. Tapi kalau belum sembuh juga, Anda pindah ke huruf ya dengan membaca surat Al-Fatihah sebanyak 10 kali ya. Nah, ini biasanya itu akan sembuh dengan izin Allah Subhanahu wa taala, tidak nyampe huruf ya atau huruf 10. Biasanya kalau saya ngobati huruf alif, ba, jim itu biasanya udah sembuh ya. Kalau jim berarti baca Al-Fatihahnya 3 kali baru ditancapkan pakunya. Nah, nanti kalau sudah temancap pakunya, itu pakunya Anda semakin tancapkan ke dalam sambil papanya itu Anda simpan di tempat yang aman. Tujuannya biar giginya itu tidak goyang-goyang lagi. Dan ini sudah diuji materikan berkali-kali dengan syarat ya harus husnudon, baik sangka antara orang yang diobati sama orang yang menjapa manterai bacaan Al-Fatihah tersebut. Kalau di situ yang membaca atau yang
membaca mantranya atau al-fatihahnya kurang yakin ya, yaitu juga biasanya khasiatnya kurang. Makanya harus full husnudonnya bahwa orang yang sakit itu yakin dengan media ini bisa sembuh. Orang yang menjapa mantra juga yakin bahwa dengan media ini orang yang diobati cepat sembuh. Nah, ini adalah khasiat daripada Al-Fatihah untuk mengobati sakit gigi ya. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini bisa bermanfaat bagi Anda sekalian. Kurang lebihnya mohon maaf. Khairul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.